Hello guys, tabuk hwnkhe nahari muya gudok bai maijagana. Muya gudok hwnkhe ang mar khe thokjago sida. Aske thaipung thaikhe chajakya eko toilet sakani abo, mane toilet ganani eko thaipung buphang bangsuka. Biyang jani ke ke thang warjak tongo bai borok. Ai nini dara la. Bini thang nor warjak tongo sebo. Buko nini dara. Phaikha? Phaikha? Hi, mwkhra kuwang tak se hain tep tep khe khasik sa heo. Warjakma khorang khna o, hwnkhe ang khe nokhala se nuk drop ba, biyang warjagwi tongwi nai bong no yana han tok ama naituk nai mala khe kwrwi kha. Warjagwi philo solo khe hamya kwlai khe paya morok khe no chwrai chwrai sikung khe. Hapai de nogo. Na. Biyang welai hwnai kheno. Nok tongmani nok nogo. Bulai lai nani kwnwi sim bulai pai tongkha, buini khe tei bulai pai lai noro. Thosurayung chini phata phato Mailuma restaurant ni kwtwi order mani nakhlai gin dari. Bosari. Logiri je. Wah, mangni mangni bwlasa tini logiri je no ano. Logiri ya khe kwtwi masaya. Logiri ya khe kwtwi masaya. Ha phaiti kala hama sakhe koiri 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 koiri. Ha? Pharei. Keng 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 pungmani mar pura tabuk omo jalang glak diba. Aswk hobung habung pungmani. Amo, bwthang hino no. Bwthang tha. O phata phat hini phaiwi waisno online delivery namang namang gorib khana kya. Dolai jak hindi, hindi. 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 Sigra sigra khe khana bos bisi sang sang lama sinimani. Baba, baba. Lama o si bura malai warjak kha bana khaimi ang hindi. Bok bisi sang sang. Mwchang tama. Naithok bolong bolong. Bolong bisingo habwi thang pailai kha. Him thang to ang da saichung. Saimiya borok kaisa rabo tongkha thar da hailai jauna. Sopaila ha chano. Hare. Logi phaikhe ba logi tong ta sai to tam selama basai tong. Yang hari. Hari jangana. No hinde, nung thang tak sa. No hare. No hare. Am sa nung kanai. Hey, buta bula ni kiti sira nyaro. Sanai. Ba, talchi khaite la, talchi khaite la ha. Talchi khaite la ha, kwtwi. Bula ni jak. Sara bagwi ready to tong phai la ha jano. Ma. Ba, time masa nokhla so ha sok sok. Hingke tak jagana Mailuma restaurant hingka hingke cool drink mano ta. Mane cool drink add khai mano go ni jaga hingka hingke cool drink kwrwi sudu nwng chana hingka hingke chamung simi no nwngjaknai me ta. Tabuk ang chabai si nong naikolong mannai kok kisi khe mana rwkha omo hwnkha hwnkhe kusuni bagwi omo khe okra ni bagwi okra hwnkhe aswk bekereng rok chaya do hwnkhe kusuni khe bekereng chabwla bono bekereng kolok ri sinai. He, gre. Logri man chagri. Tamo bwswlagwi sakla khibai khe se. O kwpa, ei ya haro kwsa thangbai kha. Chari koros tong le kula. Chari koros lagwi. Omo hwnkhe kanchini bagwi tissue paper se narak kanchu. Ba, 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 norok agini chai paikha. Chai paikha norok agino. Don kisa, kon kon thang mano. Chari. Chari. Chana lermani motom suna. Swlakna. Sabo phai hinwi nanya. Chade. Tok tok kasa hebe o. Chade. Bongno pungsa nakha ang chama swk char nang nang khe gormorok tong phai tongjak twi. Kwrwi khe aphuti. Jekhini kini thang bor swk bisi swkang swkang maisa ya pura mui thoiyan bagwi. Bohok lapsa keram sidra bui khe si maisa re senan chwngno. Maijan sok paikha waisino biscuit baharwi tam bai naithok kha. Hachal tei haino warik warik sino horo naithok mani. O, tamjani phul haikhe motom khe. Tam phul chana. Oma. Swi se ma kharo bo phaimani e aswk mar. Tam chong samo nini baide phai. Ang video thaski thai tongo guri yagoni yak. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Tabuk hwnkhe chwng Maijan bai khe Dukmali bazar o thangna, Dukmali bazar o thangna kisa berai phainai. Nwng nai tongdi paithak jora Maijana nogo phaijak khe bokhatak sarok nongo bosarok bai khe nokno bai malai rwngno nwng nai tongdi. Tamo se jekhini kini rwthu sidra sidra khaiwi. Hwnwi rohordi bui. Bui rohordi, borok bui asa thaya. Tamo se rwtha sidra sidra khaiwi. Hingke ta khe chwng ongkhor laikha ikono hade. Swi rwthamani, swi rwthamani, jekhini kini thana swi rwtha ro aske swi. Swi rwthamani. O ma, o ma, o ma, swi ba hai mar mar. Tini se malai su mas kaisa ni pore. Baji si nok hai ni kha phai ma swi der phai khe. Ana sidra sidra kha thai khe ko. Bokhorok se hemani tamna nai ha tini sal ba hamya. Ke sin tom tom gali o phai sok jak hingke ani je regular driver khe nogo hai hingke order hingke tam swk mane nok rok sini glak hinwi hai din sali ang chwng ta him thang tongo. Norok nugwi mankha tini ang bwswk stylish khe kok sai tong. Nang mani ba. Nya ko watwi dem dem solo tong na. Kada klai ko. Hai phaija tong ba ham tabuk no hai da. Vlog khaio, vlogger hin phano joto jaga no kok sawi maya, haini bagwi voice over ma khaijago. Swngcharo tongma ba swngchar bai bo gothogwi ma tongo, ati adi ba hwnkha khe. Hai phano norok bo baksa logi logi kok sama naithokjago, baksa wngkha voice over naithokjago hwnkha hinkhe. Tini vlog hwnkha hinkhe bahai jaga kok sama wngsinai, bahai jaga voice over wngsinai. Kha khaio norok ano paithak jora logi rwui nai tongnai hinwi, ang to norokno bazar phaikhe no sao haya da. Chini Dukmali bazar o hwnkha hinkhe amswk sal kwthang kwthang rok borok bangya jeswk hor thugo amswk no borok bang hwnwi hinkhe tini bo haino hai tei kongkha tei se tamjani watwi phaina naima hai wngwi tongo. Hinkhe photo le bujakna hinwi se phaimani ba photo da naithok no naithok liya sigra liya haiphano naigena ta. Watwi haino naimani bagwi borok kwrwi asol hwnkhe chwng tini kisa photo bujakna hinwi phaima se hinkhe tini ang bo free hinkhe ba tini ano office kwrwi. Aswk di ko oro buphang bwswk khum kwchak kwchak tora mar mar wngwi tongkha. Oro photo bujaknani ta. Ayang taisa hachalo thangwi photo bujakna hinwi tongma se ayang thaliya ulo khe watwi rok haikhe hwnkhe hai miyang nai sini taisa ayang phaising aswk gari mane laya hwnkhe yang le taisa laio bank bwskang ya diba hwnkhe park bo gana hwnkhe ba. I korom bujak lai sinai. Tamani sal sinai wngmani bagwi andra gundra hai tongkha. Ekdom pura khum kwlaijak bahai se tamjani bahai wng tongkha. Aswk hachalo thaliya salba hamya bwla hwnkhe taisa salbo hapna nai tongkha, sal hamyani bagwi sal hapna naima hai wngo hwnkhe chwng kiphilwi phailai tabuk Mailuma restaurant habwi puila cool drink nwnglairana aboni pore tam chajaknai siya kota hwnkha hwnkhe chwng diporni tam tam chalaijak haini bagwi Maijan bo kuplung ang bo kuplung wngkha hwnkhe eko chilli chicken simi full plate nakha ta aboni yagulo ri khola o phaikha kisa kolma jora ba dam kom ni ri naitugwi pai twlangna hinwi hapmani hinkhe norokno phunuknai. Tam tam pai pai abo hwnkhe tong belai naithokjak tang hwnkha hinkhe omo hwnkha hinkhe chini ama rokni size ama londi rok bisi omo hai kheno jotoni ama no londi hwnkha khe omo hai t-shirt shirt kano cha not t-shirt hinkhe omo hwnkha hinkhe ano kurti wngwi mwchangnai hinkhe ang jotono naithokjak baikha je bwskango khumtum khe design khaijak rok. Hwnkhe norokno saimano ang amswk rang rok kwrwi pura ri rok dam ni kanmaya jeswk dam komno amswkno naitugwi pura ma kano pura Bangladesh ni kanya mungsa. Hairiba tothra kothok chanani bagwi wahan khalao hapaimani hinkhe wahan 1 kg naipaikha 400 ni. Amo se wahan pai bai male je misi bahan se nugwi rwo, hwnkhe ang to misi bahan khe mar khe thokjago. Hwnkhe norok aro baksa tongmani tema bwrwi omo aswk chakarak bwrwi titi se misi bahan rok chao, musuk bahan bo chana hinwi. Yes guys, ang jotono chao, ang kisimi chaya kokroi chabuk wahaino misi bahan kg kaisa, wak bahan kg kaisa pai thok khum pai waisani yang tabuk moso painani phaimani, hinkhe moso pai tongo chini darani dogano, hinkhe norok o darani oro moso rok paidi mar kheno borok kaham bo moso rok bo norok kwbang kwbang manana amse. Darana aro moso pai pai kumui ni oro phai malai sira king chilli se phal tongo kwbang bo. King chilli kaisa 10 rupees hinkhe 50 rupees ni pai mana kha. Ekdom kumui bo maya gwnang norok nukna norok ani vlog o bono kaham no tei ri bangkhe chabo khe mwkhwtwng hai khai biyai. Kuai se biscuit baharwi nogo thangwi tongo hinkhe jespan paidi tam chamang di bebak no ma rwi phunugwi maya tang hinkha hinkhe. Amswk, amda twinai, amda twinai yak pailaiya hoila wngwi thango, aboni bagwi jotono mari phunuk maya hwnkha, hwnkhe phunuk phuru to phunugo, hwnkhe tini hwnkhe sal hamyani bagwi kisa nobar rok bo twi rangwi tongo, tamjani masing hai se ma tong sio kwchangmani bagwi, hwnkhe norok nugwi mankha na tini ano yakchwk kosok kamchwlwi chumjak nogo phaimale chini aming Kansing bura, bora thwi tongnai di, bura jotono sai kuchuk rego thubo, bo jotono sai kuchuk jaga thunai, jotono sai milik jaga thunai, nini bed cover rok phano kaham khe bowi ekdom bed milik khe tonwi rwkha, hwnkhe bo a bisingno thudokjago aswk khe mar. Hwnkhe bo aswk khe naithok khe thwi tongmani bagwi bini malikno nugwi manharkha, bini malikno norok tak naimana iko. Babu hwnkhe bini amingno mar kheno hamjago, bo thwi phano man bini amingni bagwi kubuino bo mar kheno hamjago, hwnkhe baksa wngkha hwnkhe chini amingno nugwi ta mane bwrwi darok hwno, hwnkhe chini orogo bui baksa beraina phaikha hwnkhe o aming bohok kotorma wngwi tongkha bwlasa gabi sing khana rok hwnwi yellow chwla se bo pura mala karwi tonrijak pura mar khe. Hwnkhe aming bolong nongkhorya mala rok karwi tonwi bai hwnkhe norokni aming mala rok karna hwnkhe aro khobor di. Ang phai karwi rwphaino pura seriously karwi rwphaino ang. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang misti bahan bai mai chanai pura naharwi ko pura misti bahan pura mar kosongjak aswk thoka aswk thoka aswk thoka aswk thoka aswk thoka. Hambai paithak jora naimani bagwi, good night.